dod â cerddoriaeth gwerin Cymraeg tuag at y byd, deud y gwir, achos dwi wedi teithio llawer iawn dros y blynyddoedd, yn de. Ar lan y môr mae'r rosys cochion, ar lan y môr mae'r lalys gwanion, ar lan y môr mae nghariad unau yn casgu'r nos a chodi'r bore. So Catrin, dir ychydig bach o dy hanes ti ni? Wel, o Aberdyfi dwi'n gwreiddiol yn de, a nes i ddechrau canu efo nain, deud y gwir. Tu flaen i'r aga, oedd nain yn, oedd gen nain llais hyfryd yn de. Oedd ni fel arfer yn canu ger yr aga efo panad o de yn llaw fi. A hi nath dysgu rhan fwy o'r caneuon ma dwi'n canu rwan.